Muoz doic baengh orn, yietc zungv baengh orn nyei oc. Ok, norm leiz-baaix maiv hiuv juix naaiv, laengz zingh yietc zungv jiu-baang muoz doic bun mbuo aengx duqv gapv zunv daaih aengx nzuonx daaih buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv ziangh hoc jiex nor bun mbuo souv jiez sin, souv duqv wuov deix oc, souv jiez sin daaih mbuo daux gaux liuz mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Lungh nzangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv meih yaac bun yie mbuo juqv hnoi maaih baengh orn nyei faaux njiec bieqc cuotv la'haaix, dongh meih Ziouv benx ziangx nyei naaiv baamh gen, dongh yie mbuo zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei gong. Meih Ziouv zungv zipv gaux jiex mbuo sin zuqc siang maaih baengh orn nyei lorz nyanc lorz hopv liuz, sieqv hnoi yaac bun yie mbuo dingc gong hitv kuonx. Daux gaux daaih laengz zingh meih Ziouv, ceng meih Ziouv, buoqc zaangc meih Ziouv, muangx meih Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, daauv yie mbuo, ndongc yie mbuo ziangh maengc. Yie horpc meih Ziouv tov Zaangc Diex bun yie mbuo zoux nyei nzangc nzangc gong benx hungh siou taux meih Ziouv nza'hmien dorh jiu-baang hmuangv doic yietc zungv horpc fim dorh eix nyei buoqc zaangc meih oc. Yiem meih Ziouv mienh mbuo gorn Ziouv laengz zingh daux gaux dengv Ziouv mbuo. Aamen. Check, check. Ceng Ziouv jaaix haic nyei mbuox, dongh mbuo dauh Ziouv dongh bun duqv mbuo guei njiec baaix ninh yiem naaiv lungh ndiev oc. Mv maaih ganh dauh dongh mbuo horpc duqv mbuo zuqc ceng, mv baac se ceng Ziouv Yesu oc. Bun mbuo buoqc zaangc oc. Mangc gaax maaih, jiex maaih ei nyei oc. Faaux mv ndaangc oc. Ok. Weic zuqc ninh zoux mbuo maanc muotc nyei Ziouv. Jiex mingh wuov diuh bun mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei ziangh hoc bun mbuo baaux nzung mbuiv nyei ceng Ziouv oc. Mv gunv mbuo yiem haaix yaac baaux nzung mbuiv nyei. Se gorngv haaix zanc mbuo maaih you-nzauh, mbuo yaac oix zuqc gueic njiec daux gaux yaac baaux nzung fih hnangv nyei ceng Ziouv, jouh ninh qaqv oc. Mbuo maaih baengh orn nyei ziangh hoc longc nzengc mbuo sin qiex gapv zunv baaux nzung oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo ganh yaac baaux duqv nyei. Hnangv naaic, diuh nzung gorngv Aa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, ceng diuh mbuo zuqc maaih sienx fim oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv baamh gen, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zuqc maaih sienx fim. Maaih sienx fim se hnangv haaix dauh? Maaih sienx fim se hnangv Apc^laa^ham, hnangv Noyaa. Ninh maaih sienx fim, mv gunv ninh yiem mbong nqaai nyei dorngx, Ziouv Tin-Hungh paaiv heuc ninh zoux nyungc, ninh eix jienv zoux nor, bun mbuo maaih zunh baav mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv caux mbuo fai maaih Singx Lingh caux mbuo, mv baac mbuo maaih sienx fim gorngv Ziouv zanc-zanc caux mbuo dongh yiem, bun mbuo zuqc maaih sienx fim. Maaih sienx fim Bide yangh koiv gu'nguaaic maiv mbungv mbienc weic caux mienh mangc Yesu. Mv baac hnyouv maiv dingc sienx fim ndortv wuov zanc, ninh nyei sic liemh zeih ceng jiex. Oix zuqc dingc hnyouv yaac maaih sienx fim. Oix zuqc hnangv jangx Noyaa ninh muangx waac gaax zaangc, hnangv Apc^laa^ham. Oix zuqc maaih sienx fim oc. Maaih sienx fim Bide yangh koiv gu'nguaaic maiv mbungv mbienc weic caux mienh mangc Yesu. Mv baac hnyouv maiv dingc sienx fim ndortv wuov zanc, ninh nyei sic liemh zeih ceng jiex. Oix zuqc dingc hnyouv yaac maaih sienx fim. Oix zuqc hnangv jangx Noyaa ninh muangx waac gaax zaangc, hnangv Apc^laa^ham sienx fim nyei jiex. Bun mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih qangx bun mbuo zuqc mangc jienv wuov ndaangc mingh, taux bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei ziangh hoc taux bun mbuo yaac zuqc dongh mbuo maaih nyei zingh nyeic. Mv gunv gorngv mbuo maaih gong-buonc jiu-baang fai mv maaih, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih zingh nyeic Tin-Hungh Ziouv bun mbuo daaih nyei, bun mbuo oix zuqc lomh nzoih la'nyuoz gapv hnyouv hungx jienv laanh wuov ndaangc mingh, laanh ceix laanh, laanh fongv laanh, laanh daux gaux weic laanh oc. Diuh nzung gorngv hungx mingh wuov ndaangc. Mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc taux Yesu ganh dorh jauv. Mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc, yie se kaux Ziouv dorh jauv. O ziangh hoc maiv gaengh taux fai? Meih maiv hnamv zoux Tin-Hungh nyei gong fai? O ziangh hoc maiv gaengh taux fai? Meih maiv hnamv taux Tin-Hungh tengx meih zoux gong fai? Mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc taux Yesu ganh dorh jauv. Mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc, yie se kaux Ziouv dorh jauv. O ziangh hoc maiv gaengh taux fai? Meih maiv hnamv zoux Tin-Hungh nyei gong fai? O ziangh hoc maiv gaengh taux fai? Meih maiv hnamv taux Tin-Hungh heuc meih zoux gong fai? Yiem mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem baamh gen Ziouv bun mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo zuqc hnamv taux Ziouv nyei gong oc. Hnangv nor, jiex mingh nqa'haav laaix diuh gorngv hungx jienv mingh wuov ndaangc. Mbuo sienx Ziouv nyei ziangh hoc mbuo nyei mauv, mbuo oix duqv yiem nqa'haav hingv, dongh mbuo guei seix, dongh mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo buatc Ziouv se ninh baav zingh nyeic bun mbuo yiem naaiv baamh gen, yaac mbuo oix zuqc longc mbuo ziangh maengc dorh zoux nyungc baav nyei zingh nyeic weic Ziouv oc. Bun mbuo mv dungx mangc zaaix mangc mbiaauc, bun mbuo hungx jienv dongh oix zipv, oix duqv zipv Ziouv nyei ningv, dongh mbuo mauv jienv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz deix, hungx jienv mingh wuov ndaangc oc. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, naaiv kuv zeiv jiex daaih nyei sic, dongh jaax hungh jienv wuov ndaangc mingh, aengx zaqc tiuv taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc buangh yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac buangh la'loqc nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv diuh, hungh jienv mingh taux dingx daaih nyei dorngx. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, naaiv kuv zeiv jiex daaih nyei sic, dongh jaax hungh jienv wuov ndaangc mingh, aengx zaqc tiuv taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc buangh yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac buangh la'loqc nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv diuh, hungh jienv mingh taux dingx daaih nyei dorngx, hungh jienv mingh taux dingx daaih nyei dorngx. Laengz zingh fongc horc nzung nzengc jiex mbuo naaiv taux fongc horc nyei ziangh hoc. Faix gong lunx nyei zungv yiem meih nyei en duqv baengh orn taux ih hnoi. Ih zanc yie mbuo yaac jiez gorn yie mbuo oix fongc horc. Mv gunv yie mbuo fongc horc nyei, yie mbuo mv daan yie mbuo nyei zinh nyaanh, yie mbuo orv sin nyungc-nyungc Ziouv bun daaih nyei, yie mbuo yietc fiem dongh hnyouv fongc horc bun Ziouv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dongh fongc horc duqv daaih nyei, yie mbuo longc zoux nyei gong mv baac tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo longc duqv horpc, longc duqv horpc nyei za'eix bun yie mbuo haih longc duqv daaih nyei zinh nyaanh. Yie mbuo yaac oix, mv gunv yie mbuo longc yiem norm-norm dorngx cuotv jiu-baang fai cuotv norm-norm guoqv dongh weic mv deix zinh nyaanh zoux nyei gong, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac ceix en ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang hlo faix gorx lunx maaih buonc fongc horc nyei. Ziouv yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh zanc mbuo daux gaux naaiv fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Lengc Jeiv Nzung, ih zanc Ziouv Lengc Jeiv Nzung nor gorngv taux diuh siang-hnyangx oc, bieqc naaiv 2025. Sienx diuh nzung yie mbuo buatc yie wuov Iu-Mienh Janx-Taiv wuov oc, doqc jienv fuqv caux jienv mbuo deix wuov doqc bungx cuotv nor, Janx-Wietc^naam Mienh baaux nyei nzung gorngv taux diuh siang-hnyangx nyei hnoi, taux daaih mbuo zuqc jangx zuqc Ziouv nyei en-zingh, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac mbuo bieqc siang-hnyangx, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv, mbuo zuqc maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, korv-lienh laanh. Yie mbuo hnamv jienv buatc hnoi nor, baaix baaux nor, mv baac siepv haic, hngongx jienv haic. Ninh yie mbuo ih hnoi hoqc daaih, aengx gauh haih deix yie mbuo ih hnoi baaux. Yie mbuo baaux nzuonx nyei, ga'dangh mbuo caux jienv yie mbuo baaux oc. That's second. Yeah, the chorus naaic laengz zingh Tin-Hungh wuov. Oh, da'hnangv nor. Yeah. So, and then third, of course, the other one, Siang-hnyangx nyei hnoi wuov oc. Siang-hnyangx nyei hnoi aengx daaih taux, gorx-youz gaeqv zungv gaeqv orn nyei fai? Se Ziouv nyei en ndau mbuo baengh orn, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yiem siang-hnyangx hnoi zuqc maaih siang-hnyouv, dorh zienx gorn-ndoqv jienv mbuo yietc zungv. Mbuo maiv hnyouv haiz hnamv mienh, zoux bun nyungc zeiv laaic korv-lienh laanh. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Nyungc-nyungc se Ziouv ganh ceix nyei fuqv. Mbuo cingx baengh orn yiem jiex yietc hnyangx. Siang-hnyangx nyei hnoi jiex mingh mbuo ih, tov Ziouv tengx mbuo douc longx sienx fim, bun mbuo maiv hnyouv hnamv Ziouv Yesu. Dauh dauh sou wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh.